Haut am Weltkannerdag, wat wënscht Dir den Kanner? Ech wënschen, datt et de Kanner virun allem gutt geet. Ech wënschen hinnen, datt se kënnen, wa se mat Groussen a Kontakt sinn, datt mat hiren Elteren, datt och an der Schoul, datt do och wierklech dann derno gekuckt gëtt, datt d'Kannerrechter respektéiert ginn. Dat ass eng wichteg Grondlag, datt Kanner grouss Kanner ginn, staark Kanner ginn an gutt hiert Liewe maachen. Firwat kënne mer net richteg Déieren mat an d'Schoul bréngen? Elo gëtt et Schoulen, do sinn heiansdo Déieren. Ech hunn dat mol erlieft. Wann ee ganz streng ass, da geet dat vläicht och net ëmmer, wann iwwerall Hinger hannen am Klassesall lafen. Wann een dann no der Hygiène kuckt, dann ass dat e bësse méi schwiereg. Firwat ginn et Kannerrechter? Eigentlech, wa jiddereen, och virun allem déi Erwuessen, ëmmer ganz seriö wären a korrekt wären, da bräicht een dat net. An dat hu mer jo gesinn, datt dat net iwwerall de Fall ass, datt et Länner gëtt, wou Kanner musse schaffen, datt et Länner gëtt, wou Kanner net an d'Schoul däerfe goen, datt et Länner gëtt, wou Kanner hir Meenung net däerfen däerfe soen. An duerfir ass et awer gutt, datt et Kannerrechter ginn, fir datt mer och ëmmer erëm kucken, wat brauche Kanner dann haut a wat ass wichteg fir d'Kanner. An do hunn d'Kannerrechter ganz, ganz vill gehollef, datt mer eng gutt Entwécklung als Land geholl hunn fir d'Kanner. Firwat gëtt et e Kannerrechtsaktiounsplang? Well déi Kannerrechter, déi definéiert goufen, déi ware jo net automatesch alleguerten esou erfëllt. An dat ass och eppes, wat ni 100 Prozent wahrscheinlech wäert erreecht ginn. An do musse mer ëmmer erëm kucken, datt mer nach Fortschrëtter maachen, fir Kannerrechter ze respektéieren. An duerfir hu mer ganz vill Ideeën an Initiativen an den Aktiounsplang gepaakt. A mir hunn awer och als Regierung gesot, Mir wëllen, datt dat doten ëmgesat gëtt. A mir hëllefen dann och de Schoulen an de Gemengen an aneren Acteure bei der Ëmsetzung dovun. D'Liz huet gefrot fir 20 Minutte méi Paus ze hunn. Jo, mee kuck, wann d'Paus méi laang ass, dann dauert d'Schoul herno och erëm eng Kéier méi laang. Du kanns ganz laang Paus maachen, mee da bleifs de mëttes méi laang an der Schoul an da gees de méi spéit heem. Ass et dat, wat gutt ass? Ja.